Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Ih hnoi yie aengx daaih hoqc doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo yietc zungv caux jienv yie muangx. Ih zanc yie doqc mv buonv sou naaiv ninh nyei mbuox se heuc Iu-Mienh nyei loz-hnoi gouv. Ih zanc mv buonv sou naaiv Bienh Zoih Daav fin-saeng fiev daaih nyei sou oc. Ih hnoi naaiv nor yie se dorh jienv mienh muoz-doic mbuo ziex dauh daaih muangx yie doqc. Ih zanc mv diuh gouv oc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv se heuc Fongc Waangh Gouv nor. Mienh muoz-doic aac, gorngv hnangv yie doqc haaix ndau haaix norm dorngx dorngc nor, tov mienh muoz-doic mbuo mbuox deix yie oc. Ih naaiv mingh nor muangx yie doqc gouv duqv aqv. Fongc Waangh Gouv. Loz-hnoi maaih i dorn-maac jomc nyei. Ninh mbuo i dorn-maac hnoi-hnoi zuqc mingh buov taanx. Mingh goix gorx-ndiangx yaac goix nzengc aqv. Maaih hnoi nor, ninh mbuo mingh gau buatc zungh ndiangx nor hlo nyei. Ninh mbuo gorngv oix goix m'zungh ndiangx daaih buov taanx aqv. Mv baac maaih i hmuangv norqc fongc waangh zoux lauz yiem m'zungh ndiangx gu'nguaaic. Norqc fongc waangh tov m'deix i dorn-maac mv dungx goix m'zungh ndiangx. Hnangv ninh mbuo goix m'zungh ndiangx nor, ninh nyei auv-jueiv ndortv daic nzengc aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv oix zuqc goix nyei, benx zuqc ninh mbuo i dorn-maac jomc haic, mv maaih ndiangx goix daaih buov taanx nor, ninh mbuo maiv haih duqv taanx daaih dorh mingh maaic nyaanh maaiz hnaangx nyanc. M'norm norqc fongc waangh ziouc bingx jienv mbuox m'dauh dorn gorngv, Meih nzuonx mingh lungh norm mbuoqc jorngx daaih faix nyei, dapv duqv ninh nyei hnaangx-beu hnangv. Njang hnoi ndorm nziouv nyei, mba'hnoi mv gaengh cuotv, zorqv meih nyei hnaangx-beu dapv jienv, mv dungx mbuoqc haaix dauh. Daaih mv zungh ndiangx-gorn lorz ninh, ninh yiem naaiv zuov. Ninh laengz dorh m'dauh dorn mingh wuov ndiev mba'hnoi wuov zorqv jiem. Da'nyeic ndorm m'dauh dorn ziouc gengh jangx jienv zoux hnangv norm norqc fongc waangh mbuox ninh zoux nor, daaih taux m'zungh ndiangx ga'ndiev daaih heuc norqc fongc waangh. Norqc fongc waangh ziouc yiem m'zungh ndiangx gu'nguaaic ndaix njiec daaih, ziouc bun ninh geh jienv mingh wuov ndiev mba'hnoi cuotv wuov bung zorqv jiem aqv. Mingh taux norqc mbuox ninh gorngv, Wuov huaav norm kuotv waac, mingh zorqv duqv jiem aqv. Jiem yiem norm kuotv buangv nzengc. M'dauh dorn ziouc gengh gan jienv norqc gorngv mbuox ninh nyei waac. Mingh taux za'gengh buatc jiem buangv nzengc norm kuotv. Ninh ziang naaic zorqv jiem daaih dapv buangv nzengc ninh nyei mbuoqc jorngx. Liuz dorh jienv mingh bun norqc mangc. Norm norqc gorngv mbuox ninh gorngv, Mbuo oix zuqc gaanv gaanv jienv nzuonx aqv. Maiv haih yiem aqv. Mba'hnoi oix cuotv aqv. Hnangv gorngv mba'hnoi cuotv nor, mbuo daic nzengc aqv. Mba'hnoi pui mbuo yuqc nzengc aqv. Gorngv liuz m'norm norqc ziouc ndaam jienv ninh nzuonx daaih. Nzuonx daaih m'dauh dorn yaac gengh mv gorngv mbuox haaix dauh. Liemh ninh ganh nyei maa, ninh zungv mbuox. Ninh nzuonx daaih dorh deix jiem mingh gorngv duqv dauh auv daaih longc jienv. Aengx mingh maaiz duqv norm jai, maaiz duqv dauh dungz, maaiz duqv dauh ngongh caux dauh maaz daaih yungz jienv. Laangz zaangc mienh hiuv duqv gorngv taux ninh yiem wuov jiex laangh gorn gorngv taux wuov ndiev laangh dueiv mingh. Mv baac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh ndongc naaic nyei jomc, hnoi-hnoi mingh lomc goix ndiangx buov taanx maaic hnangv. Ninh yaac hnangv haaix haih maaih jiem mingh gorngv duqv auv, corc mv ginv jiex yaac aengx maaiz duqv saeng-kuv lo haaix ndongc naaic nyei camv daaih yungz nzoih. Maaih hnoi nor, maaih dauh lov daaih taux m'dauh dorn nyei biauv daaih naaic ninh. Wuov nzunc hnoi m'dauh dorn se yietc dauh mienh longx mienh, hnyouv zaqc mienh. Ninh yaac mv bingx yietc nyungc wuov dauh lov. Ninh mbuox nzengc wuov dauh lov gorngv ninh hnangv haaix nor yaac duqv jiem daaih gorngv auv caux maaiz saeng-kuv lo haaix daaih yungz. M'dauh lov se maiv zeiz mienh hnyouv zaqc nyei mienh. Ninh muangx dauh dorn gorngv liuz, ninh ziouc zoux za'eix ndaauv, oix mingh goix m'zung ndiangx aqv. Ninh mingh taux m'zung ndiangx ga'ndiev, buatc norm norqc fongc waangh nzopc jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv. Ninh ziouc heuc mbuox norm norqc gorngv, ninh oix goix m'zung ndiangx daaih buov taanx aqv. Norqc ziouc ndaix njiec daaih tov ninh maiv dungx goix. Hnangv gorngv ninh goix nor, ninh nyei auv-jueiv yietc zungv ndortv daic nzengc aqv. Wuov nzunc hnoi m'dauh lov ziouc gorngv, Yie jomc ga'naanh, yie oix zuqc goix m'zung ndiangx buov taanx daaih, dorh mingh maaic nyaanh maaiz hnaangx nyanc. Norm norqc haiz m'dauh lov hnangv naaic gorngv liuz, ninh ziouc mbuox m'dauh lov nzuonx mingh lunh norm mbu'jorngx faix nyei, dapv duqv ninh nyei hnaangx-beu hnangv. Liuz njang hnoi ndorm nziouv nyei daaih m'zung ndiangx gorn daaih lorz ninh. Ninh ih naaiv zuov ninh laengz dorh wuov dauh lov mingh wuov ndiev mba'hnoi wuov zorqv jiem. M'dauh lov se mv muangx hnangv norqc gorngv mbuox ninh nor lunh mbu'jorngx. Ninh se hnyouv mv zaqc aengx caux mauv oix nongc jiem camv. Ninh ziouc lunh mbu'jorngx hlo hlo nyei daaih dorh jienv mingh lorz norqc aqv. Ninh mingh taux buatc norqc yiem wuov zuov jienv ninh aqv. Norqc fongc waangh mangc buatc m'dauh lov zoux maiv hnangv ninh gorngv mbuox wuov. Ninh ziouc mbuox m'dauh lov gorngv, Meih maiv hnangv yie gorngv mbuox meih zoux wuov nor zoux, yie mv baac haih dorh meih mingh nyei. Mv baac ninh maiv haih laengz gorngv nzuonx maengx ninh haih dorh duqv m'dauh lov nzuonx duqv nyei fai mv duqv. Benx zuqc meih nyei mbu'jorngx hlo haic, yie gamh nziex ndaam meih nyei mbu'jorngx maiv dongz. M'dauh lov se hnyouv hlo nyei mienh, ninh yaac maiv muangx norqc gorngv. Norm norqc ziouc bun m'dauh lov geh jienv, ziouc ndaix jienv mingh wuov ndiev mba'hnoi cuotv wuov bung zorqv jiem aqv. Mingh taux norqc ziouc mbuox ninh gorngv, Wuov huaav norm kuotv wuov, mingh zorqv duqv jiem aqv. Jiem yiem norm kuotv buangv nzengc. M'dauh lov ziouc mingh aqv. Mingh taux gengh buatc jiem buangv nzengc norm kuotv. Ninh ziouc a'hneiv haic, yiem wuov qaqv bienh jiem dapv ninh nyei domh mbuoqc-jorngx. Zoux gau mba'hnoi oix cuotv haic aqv. Norqc fongc waangh ziouc heuc mbuox ninh gaux aqv, oix zuqc nzuonx aqv. Mba'hnoi cuotv nor, pui ninh mbuo yuqc nzengc aqv. Hnangv nor heuc m'dauh lov yaac maiv muangx aqv loh. Ninh mv daaih, yiem wuov bienh jiem dapv ninh nyei domh mbuoqc-jorngx hnangv. Norqc fongc waangh heuc gau maiv duqv aqv. Mangc daaih maiv zeiz sic aqv. Mba'hnoi gengh cuotv aqv. Ninh ganh ziouc oix zuqc gaanv gaanv jienv ndaix nzuonx mi'aqv. M'dauh lov yiem wuov bienh gau jiem mba'hnoi cuotv daaih zorqv ninh pui yuqc nzengc daic wuov mi'aqv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Ih zanc naaiv yie se doqc fongc waangh gouv dorngx nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv oc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv yie se doqc yiem naaiv mv buonv sou heuc Iu-Mienh nyei loz-hnoi gouv bienh zoih daav fin-saeng fiev daaih nyei oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo yietc zungv caux jienv yie daaih muangx gouv. Laengz zingh camv.